Salep aslında orkideler ailesinin içerisindeki bazı orkide türlerinin yumrularından elde edilen bir maddedir. Bu yumruların temizlenip yıkandıktan sonra süt veya suyla haşlanıp kurutularak elde edilir. İçerisinde nişasta, şeker, glukomannan gibi karbonhidratlar, protein, yağ, A ve C vitamini, kalsiyum, fosfor ve potasyum içermektedir. İçerisindeki bu besin ögeleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve akciğer sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. İçerisinde bulunan glukomannan kendine su çekerek müsilaj etki yaratır. Bu etkisi sayesinde de bu salebin içerisindeki o yumuşak kıvam müsilaj etkisinden gelir ve bu şekilde de bağırsak hareketlerini artırır, tokluk sağlar, boğazı yumuşatır, öksürüğü azaltır, biraz da hazımsızlığa iyi gelir. Yan etkisi olarak her besin gibi fazla miktarda tüketildiğinde kaşıntı, alerji gibi durumlar görünebilir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Piyasada bulunan hazır paketli salepler içerisine nişasta ve şeker ilave edilen şekildedir. Aslında gerçek salep değildir. Kesinlikle hazır satılan paketler yerine aktardan toz salep satın alınarak 1 litre süte 1 tatlı kaşığı kadar koyularak içerisine de istenilen ölçüde şeker ilave edilerek hazırlanabilir. Günde ara öğünlerde 1 fincan ya da haftada 1-2 kez kullanılmasını tavsiye ederim. Çünkü içerisine şeker ilave edildiğinde kalorisi artmakta. Oldukça sağlıklı olan bu besini, bu içeceği fazla miktarda tüketildiğinde kalori artışına neden olabilmektedir. Bu nedenle miktarı da bizim için önemli. Haftada 1-2 kez ara öğünlerde dediğim gibi 1 bardak, 1 su bardağı ya da 1 fincan kadar tüketilebilir. Tarçın aslında şöyle kan şekerinin regülasyonu üzerinde olumlu etkisi olduğu bilinen bir maddedir. Tarçın hem biraz şekerli bir tat uyandırmakta bizde hem de bunun yanında da kan şekerini düzenlemesi için biz oldukça tercih ediyoruz ve danışanlarımıza da hastalarımıza da tabii ki miktarına dikkat edilerek kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Salepte de hem lezzet verir hem de kan şekeri düzenlenmesinde daha çok etkisi olacaktır. Bunun içerisine zencefil gibi maddede ilave edilerek bağışıklık sistemini de daha çok güçlendirebilir. Akciğer sağlığımızla da oldukça ilişkilidir. Bu nedenle bu dönemde sürekli öksürerek boğazımızın tahriş olmasından dolayı içilebilir.